Skyfall agus táiscí go búntaach. Bhí átas an dar Turkey, céim ní go dtí an Hollywood. Tá príomha ag caint le Adele. Luigh Adele grad an Oscars go bhar. Fuair príomha agad le Adele Grace Oscar. Hi, Gertrude go Fifa. Tommy, bhuaí cála den isiste Adele. Bhuaigh sí an bhód Oscar árán is fearr le árán James Skyfall ón James Bond is an Kenna. See you Adele. Déas fearr ag príomha bhuaigh mé Oscar. Gobh lesci an time céim Táiste go dúnmh nuair taithniú mé Bhí an caighdeán inis an áin. Caithfidh mé dul go dtí an páirtí go trúr slán. Slán is búna go hálaigh spectrum mé tú Rashreach 2014 inis a Rashreach go dtí an studio Summit Spannat. Anis Evie. Peace promise. Taimid inis go dtí an Turkey. Bhí an peace promise ar siúr sa deir seachtain seo caite. Glach na daltaí as gohí na léifá páirte Canna sa Kilcorn. Bhí réit le caint le Patricia an deircha tar éis an Kilcorn. Sánis. Bhí Patricia ag caint le Canna agus ag seint an bhílinn. Beag nach agus céad dalta ag Canna sa Peace promise. Bhí nás tóga le daoine anis Rachel. Chris Mescla Taven, David Patricia agus Walter an Kilkenny. Bhí le Rachel an tá méid má an bhilte go má freisin. Mada an ihe seo chu ceapan tú don amóí go gceann. Tá na páistí fáilmhar ag Canna agus an déananig tú ar an is go dtí agus Gur mata agus agus fecha mí sib ar éis an ára.